með að gagnrýnendur þáttarins, það eru Friðrika Benonís og Þröstur Helgason. Og við ráðumst nú ekki alveg að garða þessum lekstur því að hérna erum við með bók upp á 540 blaðsíður sem nefnist Illska og er eftir Eirík Örn Norðdahl, skáldsagnahöfund, ljóðskáld sem að hefur verið búsettur í Finnlandi meðal annars. Maður sem er afskaplega mjög sann, svona mjög skrifandi, hann skrifar langt og mikið mál þegar hann byrjar á auðvelt með að skrifa, auðvelt með að tjá sig og þetta er rosalega mikil bók á eiginlega alla kanta. Mm-hmm. Þetta er stór bók í öllum skilningi. Hún spannar nærri 100 ár tímalega séð, hún gerist á Íslandi nútímans, Litáen á stríðsárunum, textin dregur lesandan inn í talar við hann alltaf annarslagi ítir við honum, þegar stendur einhver stað með uppastöfum halda áfram að lesa og síðan fer hann inn í hugarheim ómálga bass á fyrsta ári og lýsi því mjög vel finnst mér og mér finnst áhrifum bara mjög sterk og ég var samfærum það þegar ég las fyrstu ljóðabóka Eiríks að hann ætti eftir að verða stórt nafn í íslenskum bókmenntum og mér finnst hann vera að sýna það með þessari bók. Það kom með gesku í síðast sem kom 2009 var ekki, þá sá maður það, en þarna finnst mér hann springa út. Já, hann velur sér, þetta er rosalega, eins og ég sé, þetta er rosalega margbrotið verk og svona sagt frá ýmsum hliðum og hann fer fram og aftur í sögunni. Það eru svona samtíma atburður þarna, ástir fólks sem að eru erfiðar en svo erum við með sko eiginlega allan hérna, já, fasismann í Evrópu og hægri öfgarhreyfingar meðfram yfir það á tímabil. Sko, svona í grunninn er þetta eiginlega bara ástarþrýningur og það eru þarna þrjár megin persónur, sko, það er stúlkan sem er svona annar kynslóðar nýbúi, Agnes. Já. Á litóiska foreldrar sem eru flutt aftur heim til Litóin. Og hún er sem sé með eiginlega helförin á heilanum og er að skrifa lokaritir í háskólanum um helförina. Og svo erum við með Ómar, sem er svona, einn af þessum íslensku... Mislukaður íslensku fræðingur. Hann er líka kannski svona einn af þessum, þessum kallmönnum sem ekki er búið að vera fjalla í íslenskum skáldskap og reyndar líka erlendum skáldskap á síðustu árum og áratugum sem eru svona svolítið óvissir og standa svolítið óljóst í heiminum og veit ekki alveg hvað er eiga af sér að gera. Og Ómar Arnarsson heitir hann og svo erum við með svona eiginlega einhvers konar andsetningu en samt sem áður ekki við hann sem er hérna hinn ísfirski nýnasisti. Arnór, sjáðu sko Arnór, það er nú ekki gefið upp hvað svona er, en það er það kannski endilega vita. Jó, Þórðarson. Hann er Þórðarson. Já, Þórðarson, já. En það er sem sé, hann er að tala að hann sé svona nánast eingetinn, að sama sem eingetinn. Svonur, hérna, bókavarðarins. Já. Á Ísafirði. Bókasafninu á Ísafirði. Já. Og... úr þessu þarna verður svona ástarþrýningur. Já. En og að þýleitinu til er þetta svona bara hefðbundin skáldsaga þennan ástarþrýninga en síðan teygir hann sig svolítið út í það að gera úr þessu mjög breiða og mikla samfélagslýsingu. Hann er bara að draga saman ábúðslega mikið fróðleikum svona hægra öfgalið og alls konar. Og þessa útrýminga á gýðingum þarna í þorpinu sem ég kann ekki að segja. Já, í Litáen. Barkas, já. Á þessu stelpanu komin, já. Það er mjög sláandi og dramatíska lýsingar þaðan og eins og þú segir það er svona einhvern veginn verið að gera upp við hugmyndafræði síðar heimstyrjaldarinnar og líka sýna að hún er í fullum gangi ennþá. Já. Það er ennþá við og hinir. Já. Og svona bygging sögunar er svolítið sko við sko að öðru þræði er þetta bara hefðbundin skáldsaga og raunsæðisleg skáldsaga. En svo hinum að þá að sko hinum þræðinum er þetta svona er hún byggð upp svona í stanslausri samræðu. Já. Það sem að sjáum það eru endalausir innskotskaflar, það eru semst við þetta byrjar á sko annars vegar sko eiginlega upphafinu ástarsögu Ómars og Agnesar. Kynnum þeirra, fyrstu kynnum þeirra
en svo hins vegar stuttum köflum alltaf inn á milli einmitt það sem verið að ausa upp sko hérna fróðleik helförina og evróskan fasisma. Já. Og í þessari samræði í gegnum alla bókina hún byggð þessi hún svona dialektísk í raun og veru sko að þá hefur verið leiða eiginlega svona að grafa undan öðrum þræði í hérna frásagnarhættinum eins og raunsæðislega frásagnarhættinum. Og það eitthvað með stundum sko rekur manni vörurnar og maður segir eitthvað nei anskotinn hafið þeir eftir að segja þetta eftir að fara þarna með okkur og höfundurinn sjálfur og það allt í hann alltaf mín krassaðum í með hann tekur þarna nefni til dæmis Guðna Ágústsson þarna nafni og ég Guðna Ágústsson leið mjög hann dregur veruleikann inn í og hann að ræða alltaf sko hann setur fram alls konar hugmyndir sko og sögumaðurinn alltaf grípandi fram í sko fyrir textanum og ræða hugmyndirnar sem eru settar fram og svona svolti að grafa undan þeim og stilla þeim upp. Hann alltaf rosalega mælskur hann á svo stundum fannst mér hann fannst mér í hérna neittir í fyrirbókurum ég finnst þetta ganga upp hérna mér finnst þannig eiga of auðvelt með að skrifa mér finnst þetta fannst að vera skrifað og rík hélt mér allavega í allar þessar 540 síður en þegar hann sko svo grípar hann til þess að nota barnið líka já, hann það finnst mér ofsalega flott hvernig gerir hann það? Hann bara fer inn í hugar heimbasis nánast frá fæðingu fyrsta ári þangað til barnið öðlast mál og hann að byggja upp þá hugmynd að með málinu þá hættum við að skilja. Já. Þá verður allt svo flókið þegar, þú veist, það er tungumálið sem býr til vandamálið. Og það er svo ótrúlega margir hluti sem hann snertir á þetta. Eins og hver munurinn á því að karlmanni sé nauðgað og konu þó það sé sama parið sem á í hlut og ég bara mjög imponeruð af þessum. Og mörgulegt að mörgulegt að segja þetta sem þetta er pólitísk bók. Þetta er pólitísk skáldsa, hann búin að gefa það út, þetta, hann skrifa þetta sem pólitísk. Og þetta er þetta, sko, báðar þessar bækur, Gæska og svo Ilska núna, Gæska kom á 2009. Að þar hann svona að vinna með sko vinna svolti úr hrunin og ekki síst á samfélagslegu og siðferðilegu hruni ekki þessu efnahagslegu heldur. Og sko hann svolti að ráðast á sko þessa fasísku orðræðu sko sem hann hefur reynt gert líka í ljóðabókunum þar á undan eins og ú á fasismann hérna sem kom. Og hann sér hana víða, minnst þetta svolti skemmtilegt hvernig hann segir frá því að stelpan þarna Agnes hún að fara að rannsaka sko íslenskar hægriöfgahreyfingar svo kemur hrunið og þá einhvern veginn gufar þessi hægriöfgahreyfing upp á Íslandi og einhvern veginn tvístast og þetta hættir að verða áhugavert. En hún algjörlega með þetta á heilanum enda er það fylgir það sögun að tveir langahafinnar að annar langahafinnar drap hinn í Litáen í þessu myndaleik. Hún svona aður þessara átaka í evrópsku. Já, annar langafinn var sem sagt í liði með þjóðverjum og hinn var gyðingur, sko. Hún afsprengi herfærarinnar bara. Og með þarna heilanum og svo líka þetta að hann er með alla Evrópu, hann er mjög evrópsk, þetta er allt í Evrópu. Hann er með allan Evrópu sem völl þessar sögu, sko. Það finnst mér svo skemmtilegt að hann hugsa svo mikið út fyrir þetta litla hérna í Og þetta, sagt að segja, sko, þegar ég var búin að lesa söguna, þá bara svona fyrsta hugmyndi sem kom upp sko var bara sko það spurði hvort maður eigi eftir að lesa betri skáldsögu sko í haust. Sko mér finnst þetta verulega vel gert hjá honum. Og hérna og það er mjög mikið að gerast í skáldsögunni. Og þá var þessi 540 síður og býsna óárennileg að þá sko að þá eins og þú segir sko að þetta skýrur manni tunguna fyrir að nota svona klisju sko og taka manni leyfið og yfir því hvað sko, en hún heldur allan tíman sko, þetta og heldur manni við efni sko, og kannski vegna þess að út af þeim þessari samræðu list sem hann stundar í sögunni sem er sífellt að byggja upp ykkur hugmyndir á sama tíma að rífa niður og spenna, sko. Alltaf þessi spenna stöðu spenna í líka hugmyndunum. Þetta er dundur sko. Og þótt að sé svona pólitískt þá er hann samt ekki að predika. Það vottar aldrei fyrir því. Það er meira svolítið að grafa undir og veldan og heyrðu við þessum að nefna líka sko aðra bók sem er nú þetta er nú framúrstefna síns tíma okkur vísa eftir Elías Marr og